Hello Pininali friend. tumfal la so video long nang ke than ponji labang ke ration card long koson se non akimi atuma fan amen ke et poneng jima la so process nali tumfal la so video long nang than pachini ponik po nali tum ke et poneng ji a process labang ke kicheng pen kijut an nali tum la so video long tek pon long ik po la pen nali tum jong si la so YouTube channel la long nang ka humre milang pulte kaching hon pen nali tum subscribe igun la pen latest update kilong verje pon bela just nali tum ber ponik dia non lapen video stambe nalitum liking silapen so video nalitum share ponigon tang non pathiek pen koson si new family members ration card along ke thapon jima mate ke add poneng jima la so puthak lang pononang tangte non pathiek pen chithan pononang koson si ration card along family members ke add pon jima la so process tak lang pononang kidam tang ustame nili koson si digital ration card ka download neng zima la so process nili paklang ponik elo nali tum jong silang lelang pulte lang damigon ke chengsi nali tum play store long pen mera ration 2.0 la so apps download pen hata login pen nali tum आधार नंबर pen login pen la so narjana jik lang ek pola pen athak labang ke nali tum dak kuma abang phu mate abang phi la so details ration card details tak thek ponlong po head of the family details laben puthot nalitum thek ponlong exi new member ke adji aphan la manage family details la sodim sin nalitum berig nang po laben la son dana chiklang ik po command mat abang phu mate abang fiatum sidak amen kidodun ma la main details dak thek ponlong ik po nalitum laben nalitum new member ke adji aphan dak option long ji add new member pulong ji hala sodim nalitum bernang po add new member along dak bear pon ek det pen feed dak kadok ave pen dak 9 and dak process to kicheng sinali tum dak theglung si 1 number complete lote 2 number complete lote 3 pen complete lote 4 pen complete lote 5 pen complete lote 6 pen complete lote 7 pen complete lote 8 la pen that's in 9 complete lote nalitum family member ki add la so details bank complete ikpo lapin kicheng si and one long labang ke nali tum dak thek pon long exi personal details ke add vexi abang phu mat abang phi aadhar card long amena ting dak tok nang po lapen name in local language stame dak tok nang po lapen gender lason tak date of birth age mother name lapen father name in language lason tak marital status nationality mobile number email la hello first a process lo la complete lo pulte puthot second a process mate the number 2 along lo la pendet number 3 lo so na thang ni stamina number 1 for la first sketching see a process personal details la bang kenili fill up on ikpo la pendak and first process la personal details la complete ik elo pulte na litum fill up thailo pulotangte nalitum dak theglongi next option la so next option lo nalitum berigon next option lo ber pon ekdet pen dak general details la 2 number long lo general details la bang ke fill up nang ji kinang sot jong se arlang ke the tum hanse ke add pon polote nalitum da efic number la bang ke fill up nang ji kinang sot mate voter id number kali polote nalitum jong se job card dong anang men double dak nalitum men double dak tik nang po box tong kar ave pulte nang nelo la pen la son ta se minor tum han se add pon ji pulte alang litum da aadhar card la bang ke do nang ji kinang so la se aadhar number bang dak fill up nang po la pen dak number 2 general details fill up ik de pen feed puthot nalitum la next long bear pon ik nang po nalitum dak thek ponong ji la next along bear ponigo next along bear ponik det pen dak professional details bang fill up nang po the occupation la pen annual income dak nalitum fill up nang po nili dak pen fill up dun ikpo nili da student fill up dun elo annual income nalitum dak 15000 pen cheng lok 10000 anta nalitum dak fill up pon me nili da 15 and fill up pon iglo dak ila dak occupation la pen dak annual income fill up that benefit puthot nalitum theklong ji la next option la sodim nalitum berigo next option am ber pon ek det pen nalitum dak theklong ji additional details la bang ke fill up nang ji kenang sot nalitum dak caste category la bang fill up don igon
caste category kopia caste pe sidak belong ma schedule tribe do lapen schedule caste do son ta sidak others do nili da schedule tribe nili select pon iglo lapen schedule caste fill up pon igdet penda relationship relation with its of mate la ration card ki dowek abang pu mat abang pi pen kopia relation ma la so relations tame nalitum dakpen ka fill up do nangji kenang sorlo nilista me non dak fill up ponik po 1 minute lapen puthot nalitum dak theklongji nilidak relations with its of nilidak dutar bidul example lapen important mala pelo caste category certificate labangke dakpen ka upload nangji kenang sotlo caste category certificate copy ma pul nalitum lason duji tribe certificate mate caste certificate duji laso caste certificate bangke dak ka upload ponengji labangke kenang iksotlo lapen dak accept pon photo quality labang pdf jpg lapen png lahai hoisi dak accept pon lapen a photo quality kithe nailo 500 kb an thenangji lapen aki ong pulte alang litum da accept pon pe stame dak top pon lo asini listame da upload ponik po lapen nalitum stame da caste certificate jong si upload pon igalo pulo tangte nalitum lan next option nong berik nang po next option nong ber pon igdet pen dak bank details mate bank account la bang dak add no nang chi bang kenang so jong si member has bank account pulo te nalitum la yes adim ber egon jong si bank account do pulo te la ka apply dun non amen ki jok dun ji abang phumat abang phi bang bank account do pulo la so option yes long ber ikse nalitum dak bank account number bank name bank branch lapen IFSC code dak ber pen nalitum la next option long ber iknang po jong non amen ki jok dun ji abang phumat abang phi abang jong si bank account ave mate usumara phan pulte nalitum la so option long bangke ber bedet si la next option theklong ji la so dim si nalitum ber iknang po next option long ber pon igdet pen dak member physical details la nalitum dak pen ka fill up dun nang ji kinang sot jong si non ke adun ji abang phumate abang phi bang aria king me mate kosone la son disability mate differently able do pul nalitum la so option no banalitum ber thunang po la yes bodim jong si normal mate aria king stame thangthe normal amunit pulte nalitum la so options tame fill up le datsi nalitum la next putheklongji la so option long nalitum bearing nang po next along bear pon igdet pen fit puthot nalitum dak pen theklongji critical illness details labangke la nalitum la so options tame nalitum fill up le dat non la pen puthot next bear pon thuigon la pen address proof of nalitum dak pen kipidu nangji documents ka upload ponangji la bang nalitum dak kenang solo ke cheng sinalitum dak fill up ponang po inclusive tribe labangke nalitum dak pen copy documents si kipidun jima labang nalitum kinang solo nili da aadhar card se select ponlo la pen enclose documents number nalitum dak pinang po ko anse nalitum documents ka uploadun ma documents issue dates tami nalitum dak pen kitok dunang ji kinang so da pen puthot aadhar card se select pon pulte nalitum la browser file somewhere ingon la pen nalitum aadhar card bangke ko so file se domo hoda pen nalitum upload ponang po la pen other mandatory documents la bangke nalitum dak pen mandatory documents la bangke same lo nalitum dak pen aadhar le pidun da cholo la pen puthot nalitum same process lo documents upload nang po la pen documents issue date la pen enclose documents number la so number banalitum dak pen add ponang po la son da se dak and number 3 long dotulang duly signed self undertaking application form so forms terminalitum dakpen ka uploadun nang zila bangke kenang iksolo so form koson ma pulotang tenalitum dakpen incluser dakta nalitum aadhar le pidun tachok kaprek documents to bolte kaprek le pitachok birth certificate pen chenglok dangli tum dak option long pon oji pina an documents nalitum dakpen thek ponong ji azat documents le nalitum dakpen upload pons tami chok igji dapen chok data fit pula tangte nalitum la next option long berpon ignang po ni lista me da upload pon sera rapo la pen number 9 a process pa ni lik flab nangji a process pa na than chini pon ikpo la pen documents long se upload tang thai lo pulo tangte puthot 9
la complete the process la naina bang non claim tu nang po nalitum la next along ber poningo next along ber ponik det pena finalitum dak thek ponong si introduction dak la finishing lo nalitum complete nalitum la process fill up thailo pulte nalitum la consent of data use pu la sub box long ber pen nalitum la submit option long ber nang po la lo pulte nalitum add family member ki add ji application la bangke nalitum successful apply iglo mate complete a process lo la bangke la senalitum jong se edit pulte prabjin pen add pon ik melo non bangke kiching ko bangla server down la pen nili non submit pon ege athima nili dag number 2 along nili the caste certificate bang ave det la so apotsi nili banon the submit pon pelo ni lista me caste certificate dak simar dat pena fit puthot ni nali tom phan nampiklang pon ik pola si complete process bang la anchor lo da number 9 lo nali tum la last submit lo te chok ik lo mate family members la bangke 1 week ba 2 week afit bangke da automatic chi add pon dat po jola son lo a process se nali tom jong si family members add ji la pen add active the documents kinang ji la bangke la son lo jong se la non ki add je abang pu mate abang phi abang jong se bank account double bank account nang po la pen caste certificate nang exi la pen aadhar card la ke thom dolo pulte nalitum ala add family members la bangke nalitum da complete bange add pon long ikpo la se la son lo nalitum mina mata la bangke add pon ikme jong se attack tip le nili fan homri ngon nili stamina le tom hanan chirap dun je fan bori pon ikpo tangte pinia video long bang la aling ton pon ik nang domi thakmi kadu kawe carbitis 2.0 youtube channel long nang kelang donarat to an fans tamin nilin pen kardom to change